Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Ауылдар тарихы буйынса тапшырыуҙарыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Этнограф Раил Кузеевтың фекеренсә, Төньяҡ Көнбайыш Башҡортостан башҡорт халҡының килеп сығышын тәмин итеүсе боронғо төбәк. Башҡорт халҡына тәү башлап нигеҙ һалған ҡәбиләләр Юрмый, Йәнәй, Бүләр, Танып, Ирәкте, Ғәйнә, Уран, Ҡошсо, Уңғар тигән ҡәбиләләр булған. Улар һәр ваҡытта ла үҙҙәрен иң тәүге һәм төп башҡорттар тип иҫәпләгән һәм иҫәпләй. Балтас районы Сәйтәк ауылы хаҡында тапшырыу тәҡдим итәбеҙ. Балтас районының башҡорт ауылдары. Төньяҡ һәм Төньяҡ Көнбайыш башҡорттар ултыраҡ тормошҡа иртә үсә. Был яҡта меңәр йылдар элек ауылдар, ҡалалар булғанын археологик ҡаҙылмалар, боронғо карталар һәм ҡәберлектәр күрһәтә. Мул һыулы Танып йылғаһын халыҡ Етеҙ Танып тип йөрөтә. Таныптың һул яғынан ҡыйғаҙы һыуы ҡушылған ерҙә Сәйтәк ауылы ултырған. Ауылға нигеҙ һалған Сәйтәк, Сәйтүк тигән уҙаман 1636 йылдарҙа йәшәй. Уның исеменән башланған шәжәрәләр бар. 18-нсе быуатта Сәйтәк ауылы архив ҡағыҙҙарына төшә. Ололар сөйләүе буйынса безнең авылға 1000 йылдан да артык Ҡартәтәйнең Ғая Мөхәммәт Ғаяны алғанда һәм тамырына табан, асҡа таба, төпкөлгә табаныраҡ төшкән ваҡытта без халыҡның монда мәжүси ваҡытындағы ғасырларына төшәбез. Анда Сәйтәк, Тутун дигән исемнәр, ауылның башланған риваяттарға ҡарағанда төп ауылны башлаган кешесе Сәйтәк дигән кеше. Башҡортостан рус дәүләтенә ҡушылғандан һуң, башҡорт ерҙәренә Рәсәй губерналарынан күскенселәр ағыла. Башҡорттарҙың көтөүлектәре ҡыҫҡара, солоҡло урмандары кәмей. Боронғо Ҡыртанып башҡорттары нигеҙләгән Сәйтәк ауылы янына Таҙлар, Ирәкте башҡорттары ла килеп урынлаша. Безнең монда Танып буйында ырыулар бик күп. Һәр бер ауылны алған шарақта, ауылның бер яғы, бер ырыу, икенче ырыу булыуы да бар. Ауыллар бихисап күп Танып йылғасы буйында. Ырыулар да бер картадан ҡарағанда бер яғы унлар, Таныплар, төрлө. Әзгенә бора яғына табырсан Таҙлар. Һәр бер ауылны 2-3-кә бүлгән шарақта да ырыулар табырға була төрлө бер ауыл эшендә. Балтас районының Сәйтәк ауылына Ирәкте һәм Ҡыртанып ырыуы башҡорттары нигеҙ алған. 1671 йылда башҡорт ерҙәре олоҫтарға бүленә. Олоҫтар аҫаба ер хужаларының ырыу исеме менән атала. Сәйтәк ауылы Танып олоҫының Таҙлар түбәһенә ҡарай. Танып ырыуы ерҙәренә 1698 йылда уҡ ерһеҙ ҡалған башҡорт типтәрҙәре килә башлай. Сөнки башҡорт ауылынан баш күтәреүҙә 1-2 генә кеше ҡатнашһа ла, бөтә ауылы менән ерһеҙ ҡалып ҡыуылғандар һәм башҡа ергә барып төпләнергә мәжбүр булғандар. 31 йылны мине Шурапанда минең әтәй колхоз төзөй. Ирәкте икенче исеме ҡушалар. Беренче Ирәктене текәнде. Ырыу исеме. Ирәктене шунан алғандар колхозға. Башҡорт ауылы булған. Башҡорт булған, аның не? Теге хужасы. Ана шунда күшеп килгәннәр алар. Шунан алынған Ирәкте исеме. Аяуһыҙ Тевкелев Төньяҡ башҡорт ырыуҙарының йөҙләгән ауылын яндырып, меңдәрсә кешеһен ҡырып сыҡҡандан һуң, күскенселәргә юл асыла, сөнки башҡорт ерҙәре буш ҡала. 1736 йылдарҙан һуң яһаҡ татарҙары килеп ер һорай. Улар килешеүҙәр төҙөп, Танып олоҫоноң 40-10-лар түбәһе башҡорттары еренә ултыра.
Яңы халыктагыдан килеп кушылып утырган вакытта бар атамалар бар, бу ягы белән типтәр ягы дигән, башкорт ушы дигән бар. Безнең авылда мишәрләр юк. Тирә-як авылларда мишәрләр бар. Суты ягын башкортлар йөртәләрендә бияқмы, типтәрләр дә йөртәләрендә. Элек-электән шулай килгән. Сәйтәк авылында 1795 елгы 5-нче ревизия 9 йортта 62 кеше яшәгән күрһәтә. 1906 елда 295 өйдә 1976 башкорт һәм типтәр яшәй. 1920 елда беренче Сәйтәктә башкорт осында 525 кеше, икенче Сәйтәктә типтәр осында 1840 кеше теркәлә. Сәйтәкнең ана шул җылганың теге ягы башкортлар. Бу ягы татар, типтәр дип йөртәләр, татар дип йөртәләр. Минем инәем теге якта туган. Biz biləsiniz ki, özümüzün elekege buğundarımızla nime bilen şoğlanganlar olar, koyda yaşaganlar, koyan kilganlar, nisek turganlar, nisek olarga ağır bulgan, şundan soň olar nindi urudan bulganların biləsiniz kildi. Şuna qarab biz mine özümüzün şirabızını tüzüdük. Olar tanıp urundan bulganlar. Igen seskenler, yer işkärtkenler, hem malsızlık bilen şöğlengenler. 7-nji bugun bababız Kanzaferden başlap, şehirlerimizde hikenlep kişi bildilenek. Bizim 5-nji bugun bababız Muzaffer bek okumuşlu, alnığı qaraşlı kişi bulgan. Ol medresede bilim algan, dini kitaplar okugan. Onun tüp şögülü otak qaraw hem hatu bulgan. Сәйтәк авылы Батырша Салават яудары шаһиты. Бұл вакыйгалар якын тирәләге Торлагыр, Прием тауы, Салават яланы кеүек Ерһу атамаларында калган. Инде Салават явы менә безнең күрше авылда Нөркә авылы кырында булган билдәле бит инде. Бер-ике шакта монда Салават булган, монда Салават тауы, менә шунда Салават вакытында булган кылыч тапканнар, сүңгү ук тапканнар, менә шундай җирләре, атамалары бар бит инде җирләрнең, урманнарының. Тирә-якта ары Балташтан ары киткән вакытта Тутагач тауында да Салават тауы дип йөртелә. Граждандар һугышы осырында авыл кешеләре Совет власын яклап сыга. Синфи көрәш бында бик каты бара. Репрессиялар авылдың байдарын, муллаларын юк итә. 1924 елда Сәйтәк, Туйсыбай, Нөркә авыл советында коммунисттар партияһы һәм комсомол ячейкалары оештырыла. Башкортлардан 10 хужалык Йондот колхозына, типтәр осыннан 17 хужалык Нариман колхозына берләшә. 1932 елда бөтә Сәйтәк бер колхоз була. Бөек ватан һугышында катнашкан ир-егетләрнең данлы фронт юлдары хакында мәктәп музеенда альбомдар, хаттар хаклана. Башкорт атлы дивизияһы яугиры Исмәгъзәм Нурәхмәтов һугыштан һуң абруйлы укытучы була. Кыйгазы елгаһының ике ягы ике колхозга, Башкортысы Победа, типтәр ягы Чапай колхозына әйләнә. Адаг улар янә бер хужалык булып китә. Авыл үсә, кирбез заводы, урта мәктәп, малсылык комплексы, үҙәк йылытыу системаһы төҙөлә. Сәйтәк бик зур авылы эшче кешенә мохтаҗ түгел, әйме? Менә перестройкалар, теге заман заводлар таралды, ниләр таралды бит инде, колхозда таралды бит инде, шуның кебегендә бит. Эш калмады бит инде. Шуннан соң яшьләр почти әзәйде инде. Әзәйде. Шуннан бик олылар күп хәзер. Менә шушы Правда колхозы 4000 гектардан артык җир шәшәдер. Бу бит инде Правда колхозы элеке 4 колхозны бергә эштирде бит инде. Менә Яхшы, Шурапан, 2-4 текәй, 4 кенә түгел, Тәпәреш, Күзәй. Менә ничә колхоз берләштергән 4000 гектардан артык җир шәшәдер. Кешегә эш муйнан, эшләйләр, механизаторлар бик әйбәт. Перестройка үзенекен итте. Колхозларга ярдәм бетте, техникалар бетте, җирләр ташланды, кайланды. Кайсы бер кеше алган булды да ташлап китте бит инде хәзер. Менә хәзер алар шәшәләр бит 1000 ярым. Менә 1000 ярым җир шәшәләр. Менә шушы мин әйткән механизированный фирмада 800 баш ире мөгезләре терлек бар.
800 баш бит ул. Андый фирмалар аларның 4 фирма. Менә шушы фирманың хәзерге көндә 150 баш сыеры бар инде. Бер фирма. Бер фирма инде. Сравнительно зарплата юк. Юк бит. Шуңа күрә авыл бик картайды. Балтас районының Сейтек авылында иректи һәм кыртанып ыруы башкортлары яшәй. 20-нче буат башында Сейтек авылында 3 мәктәп, 2 мәдрәсә була. 1919 елда ул хезмәт мәктәбе дип атала башлай. 1934 елда авылда 7 еллык мәктәп асыла. 70 елда урта мәктәп эшләй башлай. Электен авылыбызда 3 мәчет булган инде. Берсе менә сугыш вакытында да булды, сугыштан соң да булды. Ян динданысы. Икесе ана башкортлар ягында була инде булган. Ondan соң мәчетебез яңганнан соң бер 3-4 ел авылыбызда кеше басында окуп бергәннәр инде, алай бөтенләй динне ташлап бетермәгәннәр. Ondan соң менә беренчеләрдән булып кешедән акча җыеп менә мәчет төзедек инде. Әлегелектән бит шәригать законы буенча 7 буынга хәтле без туган тумаларыбызны белергә тиешбез. 7 буынга хәтле. Без аларны наизусть ятка белергә тиешбез. Менә шуны яңарталар инде без туган туманы белмәйчә торып, үзебезнең кем икәнебезне белмәйбез инде, нинди нәселдәнбез, ата-бабабызның тарихын белү шарт бит инде. Сейтек авылы халкы бик төпле дини билемле Шакир хәзрәтте онытмай. Ул авылда мәдрәсә эшен җитәкләй. 4 улы мулла була. Әмма 1936 елда Башкорт осындагы Хөсәйен мәсете һәм Габдулхак мәхәлләһе манаралары аударыла. Авылда яңа мәсет 1994 елда асылган. Дин кайта, дин менән бергә акыл артыр, тарих тергеделер, халык яшәр дигән өмет калка. Балтас районының башкорт авылдары. Көнбайыш һәм Төньяк Башкортстан авылдарының тарихында башкорт теленең тарихы ла сагыла. 17-нче буат алагынан алып, күп кенә төп башкорт авылдары милли яктан катнаш авылга әйләнә. Кайһы бер авылда башкорттар хан ягынан әз булып кала. Шулай булуга карамастан, Октябрь революциясына тиклем Төньяк Көнбайыш башкорт ырулары үз туган телен, киемен, гореф-гадәтләрен хаклаган. Үзләрен төп һәм ысын башкорттар дип исәпләгән. Көньяк һәм көнсыгыш башкорттарды улар бүгенгә тиклем ботык башкорттар дип атай. Сөнки үзләренең борынгы телен төп башкорт теле дип һанай. Без Балтас районына караган авылдар тарихы хакында тапшыруларыбызды дәвам итербез. Һау булыгыз.